Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Salam, salam, wahai saudaraku. Salam, salam, wahai saudaraku. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak samo Ajo di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamane. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, baiak itu nan di rantau sadang bausaho, ataupun itu nan di kampuang, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga sajo dunsanak-dunsanak Ajo kasadonyo diberi oleh Allah kesehatan, kebahagiaan, ketenangan hati dan pikiran. Pokoknyo nan baiak-baiak sajo untuak dunsanak, termasuk untuak diri Ajo, dikaruniai pulo oleh Allah kesehatan dan keselamatan. Baiaklah dunsanak Ajo, kini ko Ajo nio maajak dunsanak-dunsanak untuak bersalawat, di mano mudah-mudahan barakaik salawat kito ko, barakaik salawat kito ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah angkek, Allah angkek panyakik virus COVID-19 ko di ateh bumi kito ko, Allah angkek, Allah musnahkan. Mudah-mudahan barakaik salawat kito ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah angkek virus-virus COVID-19 ko. Baiaklah dunsanak Ajo, di mano pun barado, semoga Allah beri kito ketabahan, kesabaran, dan kekuatan untuk menjalani kehidupan di ateh dunia yang sementara ko dunsanak. Karano apo? Baa ko mangkonyo kito ndak patuik bersedih hati di ateh dunia ko doh. Ndak buliah kito bersedih hati, ibo ati, lemah ati, ndak buliah doh. Rugi kito. Masa iyo dek gara-gara dunia nan sabanta ko kito sio-siokan hanyo untuak lemah hati, lelah hati, ndak samangaik iduik kito doh, rugilah kito. Soalnyo iduik nan sabana-bana alun basobok dek kito lai. Iduik nan sabana-bana nanti di akhirat yang khalidun, yang abadi. Bara nan lamo iduik di ateh dunia ko? 70 tahun, sabanta. 100 tahun, sabanta ja dunsanak, sabanta, ndak lamo iduik di ateh dunia ko doh. Semoga Allah beri kito kekuatan iman untuk menjalani kehidupan di ateh dunia ko. Semoga Allah beri kito kesabaran. Baiaklah dunsanak, marilah samo-samo kito bersalawat. Salawat yang biaso dilantunkan oleh guru-guru kito, oleh buya-buya kito, karano barang siapo nan bersalawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali, Allah bersalawat kepada kito 10 kali. Sakali sajo Allah bersalawat kepada kito, itulah manfaatnyo luar biasa, dunsanak. Luar biasa barokahnyo, apolai 10 kali. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Allah, Allah, Allah. Allahumma shalli, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Oke, Sobat Ajo di mano pun barado, itulah, tarimo kasih banyak karano alah manyaratoi Ajo salawat basamo-samo kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah curahkan kapado kito rahmat dan kasih sayang-Nyo, sahinggo kito kuaik untuak manghadapi sagalo cobaan dan rintangan dalam kahidupan di ateh dunia ko, dunsanak. Tarimo kasih banyak, dunsanak-dunsanak Ajo di mano pun barado. Semoga bermanfaat untuak kito basamo. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.